Rimchaksoa sakantikon Budbar pringni A·chik koborona sakantinan pringnam. Da·al May-ni 4 tarik, 2022. Da·alo na·simangna anga dingtang dingtang A·chik a·songni koborrangko ra·baenga, hai an·ching koborona joljol re·bana. Da·o skanggipa koborona joljol re·bana. Tura Government College-o poraienggipa chatro chatrirang bilsiantin porikkana form fill up ka·na aro admission ka·ani somoio namen neng·nikaniko chagrongenga ine Student Union-ni dilgipa T. Salsal Sangma uiataniko dakangaha. Salsal Sangmani uiatani gitade Tura Government College-o kam ka·giparang chu·ongja aro form fill up ka·ako ra·chakgipa counter ge·sa mangmangsan ong·aini gimin ritchani ritcha chatro chatrirangni form fill up ka·ako ra·chaksona amchakjae uni a·selo bang·a chatro chatrirang form fill up ka·na aro admission ka·na salgimik cha·gija ringgija okkriako chake sal rakao chadenge line ka·na nangenga ine koborrango uiataniko on·enga. Indakgipa obostarang Tura Government College-o ong·enga, uni gimin college-ni authority-rang aro district administration chatro chatrirang neng·nikanirangko ta·raken nirokatna nanga aro mikkangchi iana batgipa obostarang ong·naba donga ine college-ni dilgipa saksa parakataha. Da·o minggipin koborona joljol re·bana. Meghalayani games ba kal·susaanirangko bako ra·na re·anggipa Garo Hills-ni chadamberang tuna dongna mikka selgipa pai ka·na re·na mitchi mitchi sera bera galchipe dongipa aro au miksuchakna biap donggijagipa noko donsoani gimin kal·susaana re·anggipa chadamberang suk ong·jae photo-rangko aro video-rangko ka·e social media-rango gipataniko Skotong Minister Conrad Sangma niksoe suk ong·gija ua an·tangan biapko nina aro manderangko grongna re·angaha. Skotong Minister chadamberangni dongchakenggipa biapko nike duk ong·aha aro bakan dongchakgipa biaprangko sandiatgen ine ku·rachakaniko on·angaha. Indake Skotong Minister an·tangan ku·rachaka gita salgipino dingtang biaprangko ta·raken sandiatenba dongtogipa room-rangko Garo Hills-oni re·anggipa chadamberangna on·aha ine koborrango uiataniko on·angaha. Indake kal·anio bakko ra·na re·anggiparang adita somoirangna turam biap aro paikana dongjae neng·nikanirangko man·beaha. Indiba Skotong Minister bakan koborko man·e walni 12 bajio re·bae uamangna ka·sae namgipa dongchak tuchakani biaprangko on·aha. Da·o uamang nambatgipa hotel-kon on·aha ine koborrango uiataniko on·angaha. Uni gimin uamang Skotong Minister-na namgipa kamna kusi ong·aha aro uko namen mitele kusi ong·e kal·susaanio re·anggipa chadamberang Skotong Minister-ko mitel pil·skani kattarangko parakataha ine koborrango uiataniko on·angaha. Da·o minggipin koborona joljol re·bana. Mikka jimani a·sel Tura Reserve gittimni gilja nok rama a·a be·wakangeming nosto ong·aha ine koborrango uiataniko on·angaha. May-ni 2 tarik Sombar pringwalo mikka jimbee uanichi Tura Reserve gittimni rama Baptist Mondoli Community Hall-ona dakanggipa rama a·a be·wakangaha ine koboro uiataniko on·angaha. Indake a·a be·wakangani a·sel gittimni manderang namen neng·nikaniko man·enga ine Reserve gittimni Development Committee John uiataniko dakangaha. Uni gimin gittimni manderang salantio re·ruragipa ramako bil gnanggipa authority-rang ta·rake nirokaniko dakenba kamrangko ka·pachina Reserve gittim Development Committee mol·molaniko dakange uiatanikoba on·angjolaha ine koborrango uiataniko on·aha. Da·alni koborrangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantian koborrangko knasonaba niksona gita man·gen. Jemangan ia channel-ko subscribe ka·kuja, channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepna gualpanabe. Jedakode na·simang salantian koborrangko knasonaba niksona gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.